Ngasaydagi masyunupa po ngayamba mapuwa na. Ibong pamel, kaidawragin nang ba? Siya, tara saksi satok na ba isusu aramlani. Adubo pamel kari sukumlakti. Pamel kaidawragin nang ba? Nati, isu penuna kari hayram libano ba? Isuda, hayuni. Pamel mapuna wajabado ubada mahak sunungaiti tablak na hayrakli. Ipo, kanana sukari so hayrakti. Pinu ay bukaw malakli ba dudi lanpaw lagli haydana. Kulgin na hapum na magwata na nabani haydana kaubalaklam bani. Mapudo tumin na mamito syuksin do na tari. Pamel so ado magmakhata na hayrakli. Kari gumba ipagpalak pa na ihakpo. Lani oy na tampak lamdam dahil kulla duda sa loy na hayraklabadi kamdaw niya. Ahal oy raba mapudo na nukla na. Karigi adum na isyuno wakalwagani. Taibang siyema mapumagi taibang kumhay mapung paraklagani. Saray tupsen magong. Wari amabusi na tupsen ba matam yawraklagani do. Isyuy bango. Tara saksis sindamlare hayragana. Napakulak pagimanakta sat kadabanido. Napamahak na haibo hayamatasu higdog padeko. Waram masihay na duna masumapudo suwata narami. Kulak pa magitop na tamliba ka dudani. Lagpa madi kulgin na hano pa sing rongbay yaw na makoy mayamang wata nari. Tanjado da tong adomdagi. Ipa kulak pa na tiyan kurum jari. Wanglin pungsak harakhazik ting thazak redo. Kulak pa taubong bana. Pamel, laklo, tsaklaklo. Nahagsuy aurakla banina. Waram mamutta na sanarasi. Taro, ay ginong sirabay sa mayampun na. Tampak lamdam-lamday kulagi. Ay gimarup tanghay ba na paumay tarakto na. Langi na magsiyem saroy na hayrakli ba daw. Masigi matangda kari taurang paykat payabagi hay ba daw. Ay koya magdatanasi. Kulgi ang ambasingsu isa-isagi oiba wakalon pongdok pirako. Ang amba manahayrakli. Laibag tiba tawdong ni. Asyuk ko iba sa hilisang sinahinglak pa sila. Asyum na tawrak-traga. Hantag asyum na maytay tampak lamdam na hayrak pa siyam nung ay tabat tawdong ni. Adobo kulak pa. Kari maranggi ining taw tanghay ba na sawki ba no? Kulak pa tawbong ba na? Maramdok ang gabanani ay kitamoy sinanong nanglibasi. Rongbay na mayam ng nganglibadugi maragtat na. Tampak lamdam gimipong kuning hat kadabani. Si haydo na pamel mangol daw sita na yenglagli. Adubo pamel mahaksuhana dagi rongbay da yengdo na layrami. Anidogi mataw ubada. Ihe rongbay adum na kay ganone. Singtam ani magsisil na ngaktanini. Ay tao na sauri badu maramsoy da na layrang bani. Dum na kay ganuko. Pari. Nung manini sila iraga na ko'y nakaradok tampak lamdam da tsalo kadabani. Kari maranggi na kaibadok kang nanaba. Siyam na matam mahak suhawki. Noong manumidangi matam madudani. Pamel mahakif hamtak aduda tumli. Nupa mahaki kumlin manglan dudani. Panik pidol singkat. Kut kong pum na magsupulli. Kut aduna tungbunan ni pulli ba. Puro tanat hamduna. Tabong masing yam na naupurabi nupisu mali. Nupi magi pibamdo. Taurido na si nakiba na ikien kaya sulihap ta na siyan tarakli. Nupi dugi ako ibadana. Taibang miyam na yengdo na layri. Makuto da na kutsu tang siya nga masupay. Nupi do da misay tang na sayri. Ay lang ketpi. Sanu nahagtakta. Lamdam-lamday kulsing tam anibo ikay pirukuman badi. Punsi singjil mang ni kang dabrahay. Singumahak na yaroy namutay bang oy riba kunjamiyam na su yaroy. Nahaki pibuk nung da mitam liba. Tawai mahak buhat kadabani. Si hayrak padalay maitagto da kuno na lay ribi ni pido. Siyaw na masam ipapana tada riba samlang marak adudagi. Mamit ani imo ngang na nipa adudi yang lakli. Dum na yang lakpadadi nipa adu na amuksu. Nupi mahaki mamay du kupak na tajin matin du suchichali. Nupi du saw na mapisyan na kapli. Ay gi ichagi mapasoy ka na inak na laki gani. Ay mabungay gani. Taibang malayam sida mahaka hek unadripaw badi. Ay hak mafamasida adu maklayki gani. Mama ay layringay ay gi ichagi matuna maswak badi kanagi mating nati.
Shumna hairakpada nupa aduna amuk nupi magi mabuktuda kauksili. Nupi adu long na haitharakli. Shumna haitharakpada nipido kanna imaiduna laurei. Pamel su taibang pau na kanna laurakli. Mapuduna ibanga kaidaure. Nasa sisu humang na punglup-lup ledana. Si haidana sakum maduda sangsinduna. Ising pundudagi ising karalauduna. Masunupa pamel duda pitakli. Pamel sor sang na hontaduna. Karino haidana kalakli. Mapuduna kaidauragi ni suba pamel na. Mangpadaba mamangnuraba mali. Mapuna amuk pare. Kaisu tauroi she potaro. Shumna matam karasu haukraba matong. Nini humni haukri. Singi ning tau kulakpa taubung bagi tauda inna. Lanmi kara tampak lamdam duda lakli nga siri. Sagondo tauduna lanmi singdo sum lakpa na. Tampak lamdam madu yaurakadawi. Mayam duna su uri. Mafam maduna miyam ga manadaba maungda. Ena mamna laibado. Makoy na sumsang silakpaduda. Karigumba saumama nunglay nung sitkum. Shafukan na humsilakli. Shum na humsilakpada mayamdo mamit fawapang bangamnadi. Tapna sang silakpa matamdadi. Lamdam madudi hanadigi hena pibam taramdri. Madu ubada mayamdo sukharadi kautaksay. Laymay duda su angangbi iking kaya kangsin dana tayduna taduna layri. Miyoybagi asiba haksang kaya na kangsinduna tingkang kaya na yomsinduna layri badu su uri. Masida nati namtiba manam kaya na sumafamaduda sorhon ba faungam nadri. Mayamdo madupum na makhangsinduna konung tam na sagoldo yang na tausilakpanay. Asong marak amadagi nung siraba anganga masenthoraktuna. Lakliba miyamdugi lambi tatchenduna makut aniting thoktuna lepli. Ngangdugi masakto suwa suki matik nungsi. Angangduna nungsiraba konjelda. Ipa mayam amukta ngaybi ko. Aikoy THAWAI bukan biyo. Lani mayam maraktudagi nipa amadi sagol mataktagi kumtaraktuna shumna hayrakli. Angang masa nahapukan ano. Kari naming kaubagi, kari tawbo yaurabagi marik shumna hayrau. Angang macha dun. Tu, sige lambi sida chatlaga layre. Mafam duda mayama masu awaba taduna layhaure. Kung layang na chatuna amukta kan biyo. Pari nupa masa. Nahaksu sagol tag asida kakalaw. Nupa masaduna. Ay adum kong na siyensage ipa. Ay pahoy mayam na ay gitong inbirao. Si hayra duna lanmi mayama do apik pa nupa masyado bitungin duna lagli. Shumlak pa na tayren pambi at chawba mahawri ba duna yaw silagli. Mayam do sat kumta na duna. Karitaw ba yawra bagay na koyeng nari. Ado bu kari suuramdi. Angang do sukadom da sat krabano kang na hawdri. Madudagi mayamdu karinoy na nakali. Tanjadudani, makoy mayamgi mamang aduda, nung tel no mitsap yung baduda nung sa mga lado nung mangbago mangliba mafamadudani. Nupigi pibam kaya matang toglagling. Adubu nupi mayamadugi mamay amata ugi fangdi. Masam na loy no kumjelli. Masado su iting na haksa ang dudagi. Amo ba iking kaya liap na tarakli. Akiba konjel da laura duna. Mahak purak pro. Mayam do masasin do kiba na loyri. Makoy masil matung napsin na do na siya na ba may kay tirakli. Ado bukoy siliba kiba saktam kaya do dagi nantok pa rin amlamdi. Nasaymang kiba nupa ang masyado falaw na torakli. Loyri ang dugi saktam madudi machin do su isesetat mangag do su ururu ungli. Madu ubada gyan mang bamisu yaure lani singdo. Laymay da pup hay taban. Ngang masama sing tingam da na toraktuna lami singdugi masada napayan ba horakli. Nupigi akiba fanglaba THAWAI na king na noktuna. Akiba na tawna tokraba lami singdugi maku adabu hing na pat tadatli. Masado dagi koklen sing adu tadat pada. Iking kaya suka torakli liptana. Iking sing adu na mafamdo pungangangli. Loy kre mangkri. Aroy ba haibado adu makway kri. Masay di gitauri ba tamtira ba saum kayado. Konung manung dalay di ba kunja mayamsu karinoy da nakali. Adu bukari di upay day. Shumtaw na matam karahawki. Singmi tami animag langi taurang siyem sanari. Magi hayza singja ba wakal law sing kaya masuhay nari.
Adubu tampak lamdai khuldi nongmagi miyoibagi thawai amum sungkatsilakpana ningthau thangaibagi mapa amasa tamthiraba miyoiba magi wakhal selakli nongmagi taibang miyoiba amattabu hairabadi adumak khantuna laikai kunja miyamdusu wabana amukki hena khamthingkai aswan ana ahan kaya su tamthiraba thawdok kaya na laikhidabasu masing thingamdana yauri sida sunatti macha pari imom salani khanna harau sarambi naupuri binupi kaya su akiya khang henba na lamkhang da adumak thawai thanari kari mataunon thokna sunongdam thina mapu manan nongdam bida tampak lamdam mahakse asang aman kaya ukhidabasu sahi kumja yamkhri nungsiraba lairangi lainam namkhidabasu kuiredo sida sunatti mahau samaga iroinaduna lakpa pombi sekla kaya su saktaba ukhidri taru ba laiji sing thaktabasu kuirakledo karibu tamliba nakalamarom na nakulakpa taubong bado wakhal phumangnari sakhiba lanmi pauthang singaduna halaktrabaduda makamdauni khalakpada mathauna leiba naha rongbaya madi pamelbu kawrakli shumna watana fam oiriba kadudani makoi ahum khak wari sanari khulakpa taubong bana numit ngasiga thana tarik ni sujalakli haina khibagi matong in halakpagi matamdi helaklabani kodong thiba soiduna thoklamlagani ahaduna kamdok siedana nathauna narok sing watrabana khoyanibo ipana kauribani rongbaina yeknaba oirakadoriba maitai ningthau ipa thangaibana lanpha oinaba makoi singdo thamkhrabra adumna tawrabasu wahai amadi soidana hairakani masini yomni pamyona ipa aihaksu asumna khalli natrabadi lani pauthang singadu halaktabagi maram laiti khulakpa taubung bana phare nakhoyani su hanjaro ayaksu ahal phamnaiba angamba singa su kari laigi haibadu tanaraklagi shumna haina badagi nipa ani dusu khulakpada khurum lamduna magi mafamda hanakri namidang wairamgi matamni ahangba tiyada sangbanaraba loibi sing mahausagi hairang layang na laitienglaba usan pambi kayana malang magi pomda jagoi haibi kanana thiekpa nauna sabagum upan mahaksu laina sari penu thamoi makala momon minoktam haina tanabi yadrabi lamhelabi nusa samlang maningtam ahang mafam aduda nupi mana harau minoktam na sanasabadu ubada maisakna yomlaraba saina khangliba pakhang mahakit amoibu naukthukhalli nupa maksu penugi matau yengduna thamoida tomin khanjai nusa na tau aduk magul lehenbra ikang thuklaba thamoida oirin hakna ingagi nongsu nakenta oiramba aigi punsida hulanbiki nungsiyani hingnabagi wahantok pibibasu na haktani wahai kuding wahantok na yomlabi aduk karigi natik layanba apangba aigi itaw uraga nanggi mityeng adunasu hena langtak lahalli aigi tamoy nokanbi sawanbi paiganbi aigi peno naitom satpi aigi singgi lairang peno nupa aduna sumna khanduna lairingai lengjomduda pop tharakli penuna kaidawrage ibwa mangla lairiduba phajadra asuk phajaba mafamse thadoktunanya aikhoi sin nongma taibang palsi masidagi satkidoribani ko pamyon adunani hingminaringai nungsi sanana hingu haidana hainaribasi penu mai thongdu amuk ngai tana pakhang mabu nungsini yengna adubune ibwa taibang malem pumba kainarabasu lapnarabasuna aigidi ibunga kainabadi ngamloi handaki mapok sida nati mapok khuding ibunga adumak loina duna laisagi pamyelna adugidamak nangna periba ha penua si adui saruknya wakhal ngaiba oina khalloba ibungdi nanga adum punsise hingmina dauribani nongmodul thaja mahaksiga nahaka amata khallu hairabadi aidi nang oina khangani peno machilgadu sugattuna ngang bayam haireda aibagi wanati adu peno miyamnadi aisa maitai pakhangi hainarise oiramadi nang kamdauba
Oining oijongna aidi ibong nungsi haisini. Si hairam penu mayum may kay tamado magsienki. Nupa maaksu adu magyeng do na lefauri. Hau kreasyum na nong manong magi ning tau tanghay bagi apa bagi matung inna kulay kaya masusin lang do na tamli. Nong manumida ang madani. Itiensan ulik lai bimakisak kak pumbatam labatong. Aying nungyay isik hun baduda. Ay nasing nalalong tao do na lani kaya toglak do na kulak pa tao kung bagi maramtam na lagi. Numit humisan bagi aying pungpam duda. Tao kung bagi kula do nak na makoy tunglami. Ure kulak pa tao kung mamahak na kul duda layri ba saura ba singdugi masi koding lami kaya nagkutta may nampayhan do na singdu kung ngakaliba. Matutagin ning tao tangay bagi lami singsu mataw do ubada sangsin bayara roy kando na lap na lay do na yik na ba oiri ba makoy da landa na ba siyam sarakli. Amam ba marak aluda makutta may nam amat da sulway na tri. Mayam do magi kulay sat loktok na. Sing aduda na tagnay na may nampay na katukaran sat na lami mayam maring layri ba daon sindo na ning tau tanghay bagi lami singdo na lirong tel amon paykat na rin. Asuki matik sauri makoy lirong tendo dagi. Maning na amatang matol na masing yam na lunggum na marong longba tenjay su on sindo na sing taktat chat liba lami singdo da sat kapsili. Makoy na lirong tendo sing magi konjial do sing takto yaw na tari makol tok na. Laibak tibak haradi ten sing do na pando na laymay da bam hay tanari. Karama na kan na law do na silagli. Hulak pa mahaki mayum tam na. Ning tau tanghay bagi lami sing do na. Kana laybagi lalaklay nasana sapagada pa maong dalay biraw. Siyom na karama na sili. Tau na fabak karama na lakli ba lami sing do tam na kulay taana sang singkirami. Madutagi tampak lamdam gilami singdo sago lado yang na taudo na muksat hirami. Ado makoy susin gi kulak pagi lami sing na kut tabaduda tawai mang badu mag-iyaw ki. Numitto ki ayok ni. Kulak pa taubong basaw ba na manapay ba yakidri. Marang lay kidrabal lami sing ado gi imong manunggi mikap miraw ko na mafam do pongin nili. Kogi miyam pumba kulak pagi do wata nari. Kulak pa aroy ba oy na hayrak mi. Sakpat hamoy do galoy na radona. Ay ginong siraba sing mi kunjami ang pumbatabi do. Ay gisani pa pamela madirong bay na losing do nang asi nong minisigi manunda. Lamday kultam na kung san gada banido. Masigida magkulay taurang taong naro. Si hay ba dagi mayam do magi mafamdahan narakli. Pamel mahaki piktak na sari ba kang poksang do tam na kakalagli. Mapuso mapando da kari no karataw do na layrambani. Masuna sukta na lakpa do da maputo na. Ipugi pamel, kayo ba yawrage na? Law sida pamulaw, ipuwa haige. Pamel suwading angde, mapu manakasang sino ng ngit pamta, laymay da mapira siya na mamay do lukta do na layki. Mapu pamel giling zum da popop ta do na. Isye, dum na tao ba kong na bro? Orel midang disangan ta sa toglaga ipo wari suligi. Suna to'y na ang mananggi lamdam dogi wari do. Laglo tara saksi karata oy raba susasilo. Pangamdra ba mata mahak su hauki. Numit mahak su mataw loy do na ta sa mangunda taw sinaram laga angan ba magi mahut sinkri amam ba mahak na. Loy bisingi na pom da piktak na sari ba kangpok siyang dugi manungda may nam amatan do na mamay anido onsin na kuy na luot do na layro rabawari singgol do parey hantok lakpagom lupsan pumjan do na tamlo rabawari do lirakli mapumahak na masuwa do yeng na kairakli taro matam masilagi sa hisa kaya mamanggi warini matam do dadi singmi tami apun maning tau amakakta na palami. Singon mapalasigi wang madatari ba furup singa suki matiktamti. Ay koy ga makoy ga sulon din na di. Ay koy na ngang ba makoy na kangamdi. Ado ba matam do da magi lamkop sin habagi at chow ba lala matat na natoknay.
Matam madudani singmi tami hanigi apunbagi ningthau purai thanglakpana haina singna khonja singbu siksinna magi lami singtauduna ngaki magi leipak miya maraktudagi lukhrabi mamana yoksabi naitom pokpini thensanu liklaibi nusa magi samlangdi thasigi ahingni nusa magi sabaldi lemlai ngaroi sabalni Maithong yengle thaza mahangni kaisabini lamdamdogi nupa nupi ang halngang kaida nupi magi pachabadang ngauna kibani si haidana haukraba matam madudani wari du litharakliba itenchanu liklaibi makhongdu tafing thangduna mayum mongwa maran yai tamna sensilakli palem ima mama liklubi su imungdagi pakhatna sen thoraktuna Imagi imom kaidorabage aduk tahabadi yawa sengna paudamunia imagi imom liklaibi ithensanu liklaibi pakhatna pale mama oibi mahaki makutche chetna paisinduna hairakli pale mima pokpi yekna bana mai kai khuding thatkredo sana konunggelami kaya na lairak khulakta saiduna laipak miya musenawari Machagi wahaidu tabada mamaduna machanu pidugi makuto paiduna imungda singsalaklaraduna thongnu gamlo na poron thari nomito maswadum na haukraba matong ahing nong yayado da yekna palola na lakpa miwai kharadu amambagi khudong sabal lauraduna purai thongwa mahak na seksin na ngakliba mafam maduda changsilakli adabu yekna ba singna sangbadu kanasu haudri Siyom na haukiba na nong masungalaki miyam pum na magi mataw taw na rin liglubigi mama masasu kara songlap taw na saura ba lamhanga duda kari numana masing kara sumhiklikan nipa magi apik po konjelda yam na wanan nahi bagi makol tarakliba mama machani do asyong manapi sing do haidok tana konjel dugi konggul lirakli Uri kahina songjin mamafam duda nupa maing na ing sana tado na layram libado liklubi amadi liklay bi pakat na yeng nari liklubi amadi liklay bi pakat na yeng nari madudagi makoy anisu tap na sangsin duna nupa do manak nang nayok salakli nupa do sunupi ani duda kanbiyo haibagum yeng lakli madudagi mama machani do pambaya matawduna kanasu kanganda suklaba ni pado bumayum tam na purak lami mayum yaura bada makoy wa machena matangang nadi nupado gi asok masasing do hida kaya su taibiri aduga sok pasakang daban ni pado liglay bi mahang na sakto inbiri haukre asum na numit adu masu sum na matanggi numit kinungan budodani lamdam madugi miyam do punglang do na koy sen chanari Sakom na sak thongdo na layribi liklaibi magi manakta mama na pakat na sinsilak to na hairi imagi imom tarabra utok pagi mataw haibado ni ngasi inung ngalak pa imong pumbatum na tak na tang zulurel kakto na halamli hairi niya sana ko nung datawal taw miyam do na hairak pada halamli ba imong ado yung tara mga muki oiram gani hairi niya wahid do tabada sak thong lambi liglay biya dusu pakat na mama de yeng na hairakli kari mataw kau bagi tabung masing yamlakli may thong makalam na mamon minok tamlak taba karam na kanana aduk yamba THAWAI sing debulawri bano ima mama aduna nanggin napan ko nung dalan mi oy na ahing tawdang puro ba na haibadadi yek na ba na sang do na tawramba mali na hayhawri Si haina rado ng ngarang moy na teng narakpa sakang daba asok pa ni pa do na hip to na layri ba do da mityeng tamlakli nini humni so sum na hawkri ato palay ba kilami kaya lak to na tat na lanjaw tokli kutsu ta say na ba hawrakli yek na ba oy riba may kaya ni makitaw po oy riba lami pumba taga tanga akan mamuongda lansok na rin ama na suhendi ama na sutadi akiba gi masakni shom dana liklubi mahaki yomdani asok pa ni pado masakara di pagan na uri ni pado asuki matik pazay pik na yat pamits na tumlak tawba kadang soraren mabung ngak pahik ngamlaga daw mali nupa mahaki lengzamado sida sunati nupa mahaki sabandi tanakong nang mahakasangdam na ba matiksay Liglay biya madi nupa do sinbal kang na hainadrabasu tamoy dadi nung si ihul kaya paung nari
Adumo namit khara lairakpasida nipado nongmata wahay amatasu machildagi haidri. Mama macha anidusu hanadi masado sokpana wa ngangbang ngamdribra aidana khalui. Adubo sumkui salakpana singnaba kaya phaurakli. Sida sunattana nupa mahaki saktam madu top-topi. Liklaibi mahaki lamdam madugi inatre haiba mama machani do khangle laina. Adubo karisu nupa aduda singnabadudi ulamdi. Nong maginumit amadani. Liklubi machanupi ado mayum sangal lamduna senglaw yan sang matyal manama singtiba chatki. Liklaibi mahaksu nupa ado layba na imungda layba hainadraduna mapalangda famduna layri. Adum na layri nga imungdagi nipado na wadi ngangda kaudiyam lakli. Shumna amurak anirak anjan kaudiyam lakli. Madudagi liklaibi imungda sanglaktuna. Layriba nipagi kagi tongzilduda liaptuna mahaksu amu kaudiyami. Aduga yumyaiduda family. Nupado mahaki kadudagi thoglaktu나 liklaibigi manakta tapna famtharaktuna nupi mangonda munne yenglakli. Nupidusu nupa mahaka mitsanaba ngamda mangakto nakalda laythoklaga nupaduda hanglakli. Ithin sanu liklaibi tablapna ibunggumlaba sakhangdaba nahakpo kanano. Nupadusu adu maksinglem na kumlakli. Aigi koloy minglendi kiyami tingko. Nupido nupadugi maming adu tabada maning sadhanduna kina yengli. Nupado sumakhado magtarakli. Nang nasingnaribado at chumbani. Adu pakhang ay hakpo oizaba tibanieda na kanbigano. Nuja saktam urubada layramba thauna pumba sumangkri. Ay hakpo tasabiyo. Ay hak na sariwa saksaribasini. Nangonda fataba karisu tausaroy. Koyumpum na magnakang sanong. Wahay do tabada nupido mapal thoktuna. Kawang koyeng yang lamlaga thong dulon silaga. Nupado da dhabka tauraga hanglakli. Liklaibi mahakna. Aduga mataw karamna. Nahang na ay koy gilon ngangbang ngamlibano. Nupado na. Imaga nanggang na ba sumtabado da hayrini. Kaygino aduk sauridi. Ay punsibo kanbiriba na hakpo. Ay hak na karitaw gani. Sumna hawki. Laybak wang magilani kiyami tingkok adubo liklaibi amadi liklubi mamamasana singsomba ay na mingtonki. Kanakang ba singsomba do yam na wana mirot way na layri. Sum na layrak pa na singsomba amadi liklaibi nung si ihul tamoy tinakri. Nung si paray siyat koy si kada singsoma mahaki nung si kudol oy liklaibi mahaki koy si Kaduda nawa mitamkri. Itensan uliklaibi mahaki mataw kanglak mama liklubi di tiemba yada sauri. Adu machani huntok pa yada banina. Mahak na sulaypak miyam kang na balotchili. Ahing tanglaw asik pa dudani. Nung siba na yik na ba masakang draba. Nupa nupi anido. Manggol duda fam ta sa mabuyeng na. Nupa magiling sumduda nga ta sa na liklaibi na. Nung siraba nga sige ahinga siya, nung mataasum na oirakani hayda na kaludi. Tamoy anigi maribu tak na ba, nung si kudam oy laklanido isama hakso. Singsomba kiyami tingkok na. Asuk nung siba, kaungamdraba tawdaw asa, ifamda toglakani hayba su kaludi. Kutta kuchuta paido na, iyak na ba kayagi taway manghan balaki ba ay hakpo. Nung sina hag-uro badagi, nusa nang bupay makoyda sa kibani. Lamlem lamdam masigi mipung kuding na kangsano, sariwa saklibasini. Nusa nang bu hektado patok laba, ay hakso taway si mang buoy sa kiko. Nupido na, adong na haibigan no, punsiya si magiti, nanggin na tong adumak injagi ko. Sum na nung siraba ahing dusuloy ki. Iyak na ba oy di ba laypak anido di sum lang kan silak lami. Mitopo ki laybak adu da su kiyami tingkok adu di yawrak taba. Mahak po su tinarakli. Sum na naliklay bi mahak su masagi pibam do sum masung kairakli. Lan dia suki matikan nari lan pa oy ba kaya abu o laga hat piba. Panggal sonjabi nupi kaya su MIOTPI na oto na hatok piri. Nawa kaya su nung da haidatu na hali. Ama na hindi ama na sutari. Mamay tangdan ning tao anido kag sanging nabatari.
Sana konungduga nakna layriba lampaktuda ta sainaba hawrakli. Yeknaba oiriba laypak anidugi ningthau ani ado. Ningthau anido khawangda lam tara muglapna duna layduna laypak singdo kom oina tawthokduna khwang yauna ningthau anido leplaraga laynungduda khwang phawphomli madudagi maitrabaki ningthau purai thonglakpa mahakna makhau pongna laurakli mayamdo tananaba yeknaba oiriba ningthaudu sutta senaba ningthau purai thonglakpan tajaw hai ai miramgi ningthau pangdaba kuchu ta sina langduna tellaga yaibi thawai long na si nang nangamme aigi yaibi thawai lo ai nangamme nangi yaibi thawai lo gani aduga sima su hairamgedo thawai tharaba ningthau adugi lanmi pumba thaunga laiba ningthau aduda changjagadabani aduga ta sisu nangna na langjau nangna sana khut adu sumjarabadi aigi yaibi thawai lo sau si haidana nokli laypak miyam amadi lani famnaiba angama mayam adusu karemna na nokli adubu pakhat chawi no pi kharadi mi pai na taibang sema mapu mahakpu kurumchari yeknaba ningthau adusu makhoi gi oiba maron du wahi kaya haidana nokli mahaki marol adugi athradi ningthau purai thonglak makan nakna layriba mi aduna khakhangi shumna hainaduna magi yeknabaduda mapa sumna yengdun mifam thamlari sum yenglakli madudagi loibi singdol mapal lana lakpa fatraba ningthau aduna maitraba ki ningthaudugi thabak mapadu tamduna amuktang kanna khuchu timen tado sapu kanna langli lauramba nilamba langamba pumba onnuwaigum pungsiksi mayamdo tomin lainai mamin wisanaduna yengbasu yawri adobo mayamdo tumil laikhibaduda mami singdo tapna pangthoknarakli ure purai thonglakpa mahaki tung oina taduna laimaide yungduna lairibado purai thonglakpa ningthaudo noktuna ai karam chawa fatraba ningthau asi kauba korau nongdi nangya aroiba oyo haiduna tamlaredo iya si haidun machel tonglaba linglaba tado langakli palare yeknaba ningthau mihau saubudugi thabaktugi mayai sapchana taduna palabada longna masado mamaiduna nongthakta yengna makhut anidusu fandoktuna roibadu magoiki shumna yeknabadu maithiba pirabada mayamdo harau mathoi kari yeknabagi hingauba khongmi lani pumbasu ningthau purai thonglakpada makok nulukna sangjari ningthau purai thonglakpa mahakna laypak miyam pumba tananaba laurakli nungsiraba ayahaki laypak miyam pumba tabiyo miyamgi minungsi thaujal na ngasidi laypak sibu ngaksaba ngamaubani aduga singlo lana lakliba tanmi miyamsu nakhoigi pokna phamlamdamda hanjakro ayakti atai ningthaugum lamgidamag yeknaba thamjade adubu miramdagi lakliba nakhoina khangadabadi ngasi nakhoi thawaidubu hingna halanki haidana usitraduna khongul amuk hanna khongdarakpa yaroi nakhoiga ikhoiga chauwa pallama khari haibase matam pombada kauruidabani laypak ani asi matam chuppagi oina kainagadabani mami amata tanaba yaroi mayamdo chummi sumedana laungnari magi mafamda hanakri adubu kiyami tingkok sing somagi saklo lauriba mahakti liglai mayumda lotuna lairi matamtu liglai mahakna thabum tare nipal suraklaba matamni lan haibadu sulairaktrabanina laypak miyam pumasaning tana achama punsi mahingda hingba haunarakli laypak tu koi siliba achauba singsang singdu hangduna lairabadi yeknaba singna khudong saba laukhini khalladuna singi su ningthau palhanduna singmi tamni khaina khundaba haurakli nong nopi ama liklai bi magi ingkholda singi mayal thiba lakli mahaktu liklai bi magi ingkholdu yauraduna sangbarai mana singdo sum heklingai mamaidu imungda fat yenglubadu uhauri nupi ama masalumna fat changkhibadu mataudu ubada ma kharadi ngaksanai matomta khalli hausikkidubo liklai bi natranya karino mahaki phibamdubo nupiduna mayumda halakpagi lambida thengnaba mipung khudingda liklai bi maki phibamnu wari tamli hanani hantak mama masana mapal kaya thoglaktriba sigi maramdi adugini dana aidana hainari
Miyoi kaya tauduna liglaibi maki yumduda tuminna kupsen senaba haurakli. Hausikti kangle liglaibi naupure amadi naupuriba ang ado yeknabagi ini haiduna su. Mayam nang na sonaribado mama matsani dugi. Laipak miyam duna ningthaugi manakta laktuna pau pumba tamli. Pau do tabada ningthau purai thonglak pa saubana maigu maisak phana sakpugum sauri. Nongma ayuki matamni. Liglaibi khoida konungdagi lami khara laktuna kauthorakli. Yumsibu kana laibage. Liklubi mahakti pakatpana masadu suloire nikli kari haibigadabano. Lami singduna waram pumba haiduna konung karaktaba yaroidana taurakli. Masaidigi ngangnariba singdubu taramba nupa nupi anido mamit yengnay. Numitugi numidanga dudani. Ahingi misik miraw kultadrabaduda sing somba liklaibi amadi liklubida mahak laypak sibut hadokto na chatlageda na pukmen panguminari. Sing somba na karigi mitlu ira hawguno nung sibi. Ay hak nang bulaw basoy na lakani. Ay hak nung si kudol isadubo matuna masukanda. Mapa ay bong mayamuko. Ay nananggi piwa maduda mafamsit hadokto na chatrabadi. Asidagi henak kudong tibak kaya tokani. Ay hak chatlukigi. Ay hak ilaybak tibi tensanu liklaibi. Liklaibi kaplado na laymay da famta. Masigit chay na sipang na ba nung siba hayrubani. Lamin bi oyruba na taybang paurak triba itcha sisu awasay na pangalay. Adabulan jadraba nangin nung sikudola sibudi seksin ng lakpang namba oyjagi. Heyek na ba nung siba nahaksu imay chabulaw balak biyo ko. Laybag tibi na naugi pun sibuk kan biyo ko ching somba. Satkre kiyami tingko mahaksu adumak ahing aduda. Kapto na layhauri liklaibidi. Asira makoy anigin nung sinabahay ba daw. Matamadi kamba yada no ngalakli liklubi tamoy da may sakpum do na sanako nung tam na lakli. Sumlag pa ning tau mahaki mamang deleplari. Liklubi uba da ning tau na hayrakli. Taro himagom labi. Ayaksu isan itensan o liklaibi mahaki pau pumbakang litari. Adobo hay na kibagi matong inayek na balay baki mamitahan da ba ay na lepnakri. Madudanati, laypak asiksaw krabasida asyum na kananabot taong gadagi. Pare madupom na maghawkri. Aduna, liglay bimahaki koyzi kada mitamliban nawa ang adummangan kro. Liglay bimagi tawai suhingdo na nungay na layna na ba. Nga saydigin na itong poksebi matsagi tawai bumangan bigadray na waserang baliklubido ning tawgi wakay do tabada karadi wakaldo yangzay. Hay na balay. Isadagi henbalay tiyedna, liklubina, paganido iningtaw iya tangdi malem layda tahaydi, nanay ayamuk yawsakragi, lalabada ngakpiu to labada sukan biu ko ningtaw aduna amu, adubo yak naba oiri ba mahakpudi, ay koygi kutta sinaw, madugi damak nama na tsada, manamatum saong na piganido, liklubina. Nati iningtaw, mahak ti mayam ngang nabasita badagi, imay sana tumlingay dalay ramdri, mahak yung madutadok to na chatkri. Siya laksay da, yare, na yung mong manaran yay da kong doyro, ay giyatang do atubada pang trao. Sum likluwi mahak sumayom da halakli, liklay bi mahak ti wakawa na may tong maksin na kaprasukapta, mabukto da nando na layri. Mamang thongsil dudagi matchabo amuk tang siap tharaga yenglam duna amu sakum da prap changlak tuna maki phirai di liba karino khangdaba manado makuna suru noi khai duna mahi thokan duna ising kolamada ising da yansalli ising du sumusik musalakli madu pairaga machano pigi manakta lakli liklubina ibe ma se hidak si taksilo liklay bimahag suhidak to law do na tangkat to na hek takpa hawada fulaw na kam thorak to na ising do lak na lang toki liklay bi kap to na ima nang natawri si karino asikay no ima ay madungam loye natchabo ngakpiyo ay ichabo yam nung si mama do supirang do tingmang amda mapita na kapla do na imagi imom nung sibi lukrabi nama ay gidi ichanat na kanasulay tine
Nang natsa nung siriba dudagi saruk sama-sama hena imana sunak pa nung siriba ni. Nahang na angang na dumanghandra pa di ayok kinanumid oy numidang ginataza oy na yang jariba ichabu yaibi tawai lau kaganido. Imana hayba ilusi imabi liglaibi kan na lau na. Yaroy ay ichamangan ba yaroy. Siya hay na suhik na amukablakli. Macana sumna hayrak pada pulum kaya puri masata na yom libiyahugi matam oy ribilik lubi matabak tu da makut na kan na paisan duna sayna kang bugum taurakli liklai bina ima nakay taurage ima si ima liklubi sorhon bado ngamboy ngamdaboy ima ki ibema laibak tibi nama aibu warawan ko si hayram laga ado mag aroy ba oy ki liklai bi kan na lauraga kaptuna Ima, nahakso ay mo tadok to na chat la bro. Chat kro, bum na mag-chat kro. Mahang nagkapalaw do tabada nagpamiyoy karasang sindo na mamagi mataw ang supang tokpiki. Siyum na hawkri, liklay bi mahakso ang bigong pibang kairi. Laypak miyam do ko'y lang na ko'y sindo na yeng nari. Liklay bi ado makut makong anido pulara do na kurukulan do na laymay da pamalli. Masyama na ifa-fa na masyado si irumlum na wana masyado parahay. Kana gumbi karadi liklay bimagi matawdo kapto na yengli. Ning tawdo na makuto da tawri lisang atawdo pairaga nupido da kan tatpi. Nupi ado da su akan mamisay kaya haydo na saybiri. Liklay bisu mamit ado imo ngang na masamarak to da gining tawdo da sao na yenglaga. Ay mama ni mama. Ay lay na itagi matuna masok pa di kanagi sumatik na ti. Mahag na ima ichabo law balaki gani. Adom na hayrak pa da ning tawado na nupido gi mabukto da anjin kauksali. Nupido susay na kang na taro oli. Makut makong anido susi na punsin biba na. Tawrigi mafamado na pungangangli. Say na kang na laurak ni piyado na. Nakoy na imay chagi yaibi se laura basu imay chagi thawai di mafam sida do maklay do na mahakpungay kini si hay do na sum olam badagi nupido tumilay kri madudagi mayam sangno miho song libray do na yeng lubadadi madudagi ning tawgi lan mi mihoy karasang do na miho song liban ni piya do ning tawgi yatangi matung inna miya mamang do da may ta do na hingat hat na buhot nari gyan tarot wakal mang nuraban nupido su may sa panglak pa da mamito sat panglakli. Ado ba may sa do na kan na sarak pa may do kan na sakalak pa da ado makwa na tawai takredo. Mani tawdo asimak ni. Nong mapamel magi komlen mangla do da matik mayaway na ukiba. Siyum na hawki. Takay mong layraga mamamasagi tawai do na tam na bahawraki. Nong maning tawdo na numidangi matamda hangsik langgi na sumliyap to na layringay matong adom digi anganga magi konjel da kawraki bani. Ipa ay sakyam lame. Ning tawdo matong onturak to na angang do da yang lakli. Angang do asuki matik nung si. Ning tawdo na sangsin do na angang do bupang katlaga hayrakli. Isabu karay dagi no na kanagi matsano ichabo lao. Ipa na tarasak pisaragya laklo. Angang do kan na kablakli. Ning tawdo na. Karino isa na kapli ba diya. Angang masyado na hayrakli. Aygi imagi manakta tinbiyo. Siyom na hayrak pa dagi angang do na lamjing do na narak mong sunga madapusilakli. Uri no piya mamatong antok do na lepli ba do. Ning tawdo na amog so hayrakli. Isa na hay na bukaw-ki. Angang siyon tok na sunong sikre. Sese nasasilok sinjaro. Amang mateng sida mafam sida kuy na layran ko. Si hay ni yenge nupido mamay salay turakli. Uri nupi maha akiba fanglarabas saktamdo. Amit ado namana sakalaga pali. Masilado su ipay-ipayri akiba konjel da hayrakli. Karigi oy tabangang libano aygi isa sa mangan krotoy na hay kibaday. Ado ga karigi nga sina nung si hay riba. Tawdo maning hali. Mana pamliba angang ado na sukhazay do da sikto na yalakli. Madudagi ning tawdo siyenggi do na tawrak pada likla ibigi thawai do na song silak do na nammi. Ning tawado sulaw bang amde akiba saktam do na sum ning tawado bu namlakli.
ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧꯍꯩ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯛꯄ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯁꯅꯨ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯕ ꯐꯪꯗ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯀꯤꯌꯥꯃꯤ ꯇꯤꯡꯀꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨꯏꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯧꯔꯔꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯉꯁꯤꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯄꯨꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊꯧꯗꯤ ꯏꯊꯦꯟ ꯁꯅꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ ꯈꯪꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯡꯕꯥꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯂꯝꯗꯥꯏꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯥꯡꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯀꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯄꯨꯍꯦꯟꯕꯗ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯅꯧꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯊꯝꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯦꯜꯒꯦꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯔꯣꯡꯕꯥꯏꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯂꯪꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯟꯕꯧ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯒꯦꯗꯅ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯨ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤ ꯄꯨꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯆꯔꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯟꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯄꯨꯟꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯧꯅꯥꯅ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯩ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯣ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯧꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯥꯡꯍꯩꯕꯅ ꯑꯆꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯁꯨ ꯁꯥꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯌꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯈꯦꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯆꯨꯊꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯇꯧꯕꯨꯡꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯦꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯊꯦꯟ ꯆꯅꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯁꯨ ꯏ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ
makuk naksip adudagi suiking kaya sentharakli adubu saina khangbagi mahut thaunara nokmi adu mag-iyang duna layri mataudu ubada miyam du ngakli adubu mataudu ubada mayam du ngakli adubu thauna madi hena kanna thangning aduna kalli si adubu thauna mahakti adubu thauna madi mamu adubu thauna madi yeknabani khanna momon noglakli boy usitra boy khanduna shawu henmallaktuna thang mayadu onsillaktuna pakthaduna nokfet tawduna layriba nipa magi kokthaktage yanthage hek tawrakpada ningsingnuna kanna lawraktuna sensillaklaraga pamel magi mamangda makut anido tingthoktuna hairakli ibong mahaki thawai amuktadi kanbiyo ibong natchanbu ibong na yamna nungsi haibadaynya mahakbu hatbigano mahaksi achamba natiye ibong thauna thangdu singsilaga noktuna layriba nipa aduda munna yengduna layri adubu ngasaidigi karisu hairamdaba pamelna tapna ima haiduna kaurakli mayamdo mana kauribaduda yengbada tanaubido oirammi tanaubi nupa magi ima haiba mingawadu tabaida naladuna imagi bungo isabu kanano si haiduna pamelbu konsinbiri pamel yamno wana ay loyumbani mo sumna hairakpaduda mayamdo pamelgi manakta sangsinuna kapli thaunana itaw kaigino nangnamna tawingon na saktaktibadi ay soykri itaw pamunagi mamaydan nali thauna makha tarakli ningsingnugi makutpairaduna itaw gengo mahak asi itaw na aigi pamda sinabiramba itawgi ichanupin ningsingni yengo ningsingnu maasyo mabung maki makutpairaduna kapsyari tanawbina imagi bungo imanga sidi pele ichagi nung siba may thong sibu amuk hanna uchaba panglaroy try na kanjaribani mayamadu na sumna haid na lainaringay kulakpi amadi machano pi peno singmi kunja singaduga punna changlakli peno pakat na pamel magi manakta sang sinduna makut masama kukta suklibadu upaiduna si kanana tawriba ha ibong kumo iloy to si kanana tawrino pa ibong pamilse loy na sukli mabu amukta yengbiyo naramaniye tanawbina ibe mahakti pamil na tene aygi ichalo yung banina ningsing no mahak na sumabunggi makuto si na pairibado uraga penu saurang na pira siyenduna nati aygi ibong pamil nupisi kanano ibong chalo aygi ibonggi kut pairibado tado mataudo nga saidigi yenglamba miyamado tap na gyan tarakli hulak pa tawbung ba mahaki wari pa tawbung ba mahak hulak pa tawbung ba suwari pumbalido na makoy kuding magyan tanari pamel na mapabu tirak padagi mapagi kungul lirak padadi pamelgi ahal oiraba mapuwadu ga punna layrammi mapuwadu di mama matsagi thawai duga mukna duna layri masaso na atauba na ngakliba pamel mabu yeng na laurakli uibong o pamel sontado na lairano nanggi matam yaurakle thawai seloy selasi manasum na laurak pada mapuado akan ba saumado na lab no kumtoki manasum hek laurak pada mapudo akan ba saumama na lab no kumdokri pamil masadi hugat paga bom turi adubu itin sanu liklay bimaki tawai dom miyam mamang aduda akiba sakta maduga machaduga loinaraduna akiya kang pirak ledo mayam aduda pamil hugat pa sungam ngamdri long na tado na layri ba mapuado na law na ipugi pamil isu lamja sarama chamagum sing na matamsang na kanan hingan bagay nung sira ba nanggi palem pantaw ka na nakainahan ki sida sunat na nanggi konjamiya mo MIOTPI no utpido na kanana hatki nga sida su nanggi pantawa madi natchangi tawai lawgi haida na naramdo na napu ay na matang sana tiyang na hawani laman kamloy pogi bangonong siba si hayrak pada pamel masada taw nga malagli mapuna mafamda tambiki ba matik mayay laywa kaya sisin narakto na mahagtap na hagalakli
mahangna makutta mantra ama sonduna mama machani dugi thawai de langsali iten chanu liklai ngambi mahak masadu khap khap chingduna pamel mabu yeng na khairakli patrabaning thau purai thanglak panahak lak labra langola mamapok ama si haidana pamel magi manakta mama machani do pai silakpada pamel mahak na mamit wisanduna lai khorum lakli shumna lai khoiram lakpada nongdol thaktagi khuchu thangle nama lupa masu na langtrik lang na tarak ledo madu pamel na oklare khairaga ta pai na mama masagi thawai duda hanjin malang panda khai na yan bugum yan challi ang mama macha ani du men mama macha ani gi thawai do men ta na fut mangladuna kanna sulauri matang duda ahan mapu adu su hawalaktuna mana yaliba khawadudagi karino maru khara puthoraktuna thawai ani duda langsalli lauthorak liba maru hawai maru hangamarum lauthorak liba hangamaru manbaduna thawai duda palabada mai brang hauri shumna sum tawrambadagi thawai ani du laimai maitan oina tarakli shumna sum tawrakpadagi thawai ani do khanghaudana maitan oina ashumna sum tawrakpadagi thawai ani do khanghaudana laimai da maitan oina tarakli maitan ona tarakli hausikti amuba maitan onkri thawai ani do madudagi pamel na khunjinduna potlam khara hapchinduna mai amuk hanna tarakli shumna tarakpada masakti udana konjelamana hairakli ngasidi aigi ningba thongle adubu namu taibang kanana ikheng tatlabadi iten chanu liklai bi ehak halakhi gani mapu aduna ngasai nungi mitam olan kiba singa dusu hanugumna hanjel halakki lanmi singdo shumna loikre sahi kumja kaya taibang pala sida mioi babu uatuna lairuraba mama masagi thawai adu tamgining thau thangaiba amadi singining thau tabungba ani supu men paumei naraduna hana gumnung sina loinaki penu amadi pamel natragan loyumba makoi ani su singtam ani gi maribu hena sechan mari tham maral hongli ngasiri ning singnu mabung ani da kena oinaduna harauna hingjari tampak lamdai kula suki matik phajaraba mafam amasu oiri laipak miyam su harau nungai na panki shum tauna singtam ani do matamgi mahai marong kaya bulana duna nungsi sana na kundami naki ngasai dagi wari parambino pido hausik sor sang no kondoi aduga nakal da lairiba ising bottle lado thangkatuna ising khar thaksilli aduga maningda sena ama ni palibaduda amuk yengli miwoibagi mitam mama yeklaraduna thabak mayaiduda ikoi na amasu lairi angang mamasuda mamuk suf sena adugi loiramdaida thari moirang sanu ahinbi haidana nupi adu lairiktu fat kumjillaga hogatli adubu kari khalabano khangdi amuk hamtharaklaga ngasai miwoibagi mitam yeklibaduda faktoktuna munna yenglaga nakanda lairiba magi clip machat tumtak taubaduna hudombiduda sakthinjalli I kitang thoglakli madubu angang masugi dagtuda tahalli nupido masildo singna nokfisu tawkhirami matang asida wari simapung phana losinjari aroiba oina mayamu bikas NBS na ikok no na khurumchari